English ti manukan. Manok. Manok ngay. English ti manukan. Manok. Sen. Ah? Sen. Ano? Sen. Ah, chicken. Ti pato ngay. Ti pato. Duck. Ay. Ti baboy. Pig. Ay. Ti aso. Dog. Ay. Ti kaldeng. Me. Me. Kalding ngay. Goat ka nga. Ot. Hindi me. Di. Di. Me. Ekas. Oh, no, no, no. No, no, no. No, no. No, no ah. Kiss mo, di paano ni Mading.